martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, todim tod di parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, minggu rogate, imana tersurat di buku Kolose bidusada, mamuka sian ayat sia, sahatu ayat 14. Kolose sada ayat sia sahatu ayat 14, tapai hutihu madirohata songonom madidok. Dibaheni duku begehami i dang masohot na kami tumangiako kamu. Jala hupangido asa digohi dihamu patas ni roha manada lomo ni rohana. Marhite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparange natama di Tuhani hamu. Gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulaun nadinggan. Laus gadda dihamu panadau di debata. Gabe margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Madok mauliate mahamu di amai, naung patauhok kamu, majalo tohap na dibagasak katiuroni, si teanon ni akana badiyai. Ainunga diroro hita sian gonggomak kahulumani, jala dipausat tita tu bagasak karajaon ni anak kaholongan ni rohana. Dibagasan ibana do, adong dihita haluau ni ima hasesaan ni akadosa. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ngahea tahe tabege informasyon. Setelah dilakukan survei kepada orang-orang percaya yang pernah berdoa, hasilna. Orang yang berdoa lamanya 20 menit sebanyak 5%. Orang yang berdoa lamanya 10 menit sebanyak 10%. Orang yang berdoa lamanya 5 menit sebanyak 50 sampai 60%. Orang yang berdoa lamanya 2 sampai 3 menit sebanyak 70 sampai 80%. Dan orang yang tidak sampai 1 menit berdoa sebanyak 90%. Huria na hinaholongan ni Tuhata, sian survei jupang tama betapa sulitnya kita berdoa. Bakol jalamaol martangiang. Atau masih ada jemaat yang tidak mau berdoa. Menolak ketika diminta untuk berdoa. Ikut jujur dohita aka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata mangukuhoni di parhuriau taon. Oma kelemahan na ubalga di pardalanan ninguluta. Bakol jala maol martangiang. Buasa maol, buasa malas, buasa mabiar hita martangiang.
alasan yang sering ditemukan berdasarkan survei, yang pertama, memiliki kasih yang suam-suam kuku kepada Tuhan. Lapatanna ditada so ditada Tuhani. Iro mabay maul martangnya. Alasan dapat dua hon, kehilangan prioritas. Lapatanna, doa bukanlah hal yang utama lagi bagi orang yang percaya. Masay terberita do aka amang inang edde namar judul Tangiang ni Dainangi. Songoni nang salah satu lagu rohani yang sangat terkenal di doa ibuku. Suku-suku tuhita, hea dopeta he, tatangiakon ianak kota, tatangiakon rumah tanggata, tatangiakon ulaota, tatangiakon dohot parhubasta, maol jalabakol jolmai martangiang, karena sesungguhnya mereka sudah kehilangan prioritas. Alasan napatuluhon karena terbiasa hidup tanpa doa. Say diripu do molo ngatu gereja, molo ngalau madohoti partangiangan, nunga say betanggung jawabna songon rues ni huria. Molo marminggu hita, molo madohoti partangianga kita, say taetong do, nunga say tanggung jawab ta songon rues ni huria. Marmanap mahita kamangina. Sotung do songon nani do ni Yesus di Matius 7 ayat 21 saat 23 nama dok. Dakku tadda ho, dang tatadda, jaladang ditadda Tuhani hita, karena sesungguhnya kita telah terbiasa hidup tanpa doa. Alasan napapat mak, beberapa orang Kristen akan naporsea bakol jala maul berdoa martangiang karena mereka tidak percaya Tuhan mendengar doa mereka. Alani ima huria nahina holongan ni Tuhata marhite minggutta sadarion minggu rogate namar lapatan martangiang naing mangodolhon jala manosohok kita kembali ingin menggugah hati kita manosohot tuhita supaya kita menjadi pribadi yang rajin, taat dan setia berdoa kepada Tuhan. Hurian itu hatta buasa ikom martangiak kita. Martin Luther madok ora et labora lapatanna satonga ni ulau do tangiang satonga ni tangiang do ulaon. Padita Justin Sihobing opung Eporus Emeritus madok tangiakon ngolumi hangoluhon tangiang mi lumobima ditopi minggutta sadarion mangodol hotuhita dang masohot martangiang tung manangaha pe namasa di perdalanan ningoluta tung manangaha pe natabolus di perdalanan ningoluta di sosohot do dang masohot martangiang laos odo nani odolhon ni turpuk jamita sadarion tuhita. Huria nahina holongan ni Tuhata di pasahat si Epapras berita pernguluon ni huria Kolose tu si Paulus natongon tarhurung di huta Rom. Aku ni berita nadinggan di pasahat si Paulus do nang berita nama bahem marsak. Di halaso si Paulus do taringot tu haporsiaon ni huriai maradopon Kristus. Dohot taringot tu holong ni rohana sida maradopon akan abadia nang akan naporsea di Tuhani.
dihalaso si Paulus do barbueni ha porseaon nasida. Alai aku ni berita na palas rohani si Paulus di hol sohor rohana do berita na binegena na disosak parpoda haliluod do nasida. Ala berita na pa lasor rohana dohot na mabahin marsaki ruka marohana pasahaton suraton. Nama dok jala nama nosoi tuhuria kolose asa unang moru pos ni rohana sida di Tuhan Yesus. Asa unang ganggu nasida nang pe disosak parpoda haliluoni nasida. Alai manok tong ma porsea di Tuhani aladang masohot apostel Paulus manangiakon huriai. Jala ima soso-soso tuhita aka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta ta ingok ma di uduk ni pardalanan ni nguluta nagok panosak ala ni aka parukilo do si tangi si arsakonon unang ma marsohot manang masadihita martangiang atong aha masih patupauta di pardalanan ni nguluta asa manoktok kita martangia kolat tutuhani. Na perjolo masihohot makaposi Tuhani dohot makaholongi dongat jolma. Las ni rohani si Paulus ubege parsihohoton ni huria kolose makaporsiai Kristus dohot tolong ni rohana sida maradopon akan abadia. Ha porseaon ni Yesus, ha porseao di Yesus, ima parsihohoton, hasatiao makaposi ibana, dang menggol, nangpe adong nama bibiari. Parsihohoton nasida di Yesus, di papatar ma, marehite holong ni rohana sida di donganna. Maka porseai Yesus, dohot maka holongi dongan jolma, ido dua sisi kehidupan ni halak Kristen na ikon ulah hononna di pardalanan ni ngoluna. Secara vertikal halak Kristen iko makaporseai manang makaposi Tuhani. Halak Kristen iko manada Tuhan na ni haporsionna ima Yesus. Jala secara horizontal haporseau tu Yesusi ikon papataronna marhite holong ni roha tudongan. Haporseau ni ikon marparbuye kolong marado podongan. Dang tarsira kaporseaon sian holong ni roha. Saya dong do halak Kristen nama dok dirina porsea di Yesus. Hape dang dihaholongi dongat jolma. Dipaholang gariade dirina sian parsaoran. Sebalikna dang sai holam makaholongi dongan. Hape dang porsea di Yesus. Ai boy do holong ni rohai holan pakilalaan sabing. Jadi halak si partangiang tutuhani ni ojar ni panadaun natakas tutuhani dungi parroha holong tudonganna molo dung masai di ngoluta aka amang inang tutuma na ni odolhon ni mingguta dohot topik ni mingguta sadarion dang masadi martangiang. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na padua humma asa gabe ruas si partangiak kita ahama muse narikot si ulahonota diodol hot turpukon na padua hon ima marparange na denggan. Dilas ni rohani si Paulus ala panggulmiton ni ngolu ni haporseaon ni huria kolose di parsita rohana do asa digohi Tuhani dinasida patas ni roha panadau di lomo ni roha ni debata hapistaran dohot habisuhon partodion ay marhite panadau di lomo ni roha ni Tuhanido tau nasida maparbuehon nadinggan songon natar surat di ayat 10 holan marhite hapatason ni roha
Doho panadau di lomo ni rohani debata, ima hapis tarat do habisuhoni, ido nama tauhon huria marparange na denggan. Boy nasida marparange na denggan, molo ditadda, jala diboto nasida akapatik aturan manang lomo ni rohani Tuhani. Marparange na denggan, ima parbue ni haporseaon na pinatuduhon marhite pabahenan doho panggulmiton ni ngolu na hobar tulomo ni rohani Tuhani. Ala haporseaon di Tuhani, hata doho parulaon ikon marparbuehon na denggan. Jala omma na mangojar hita dang marpasohotan martangiang tu debata aka amang inang ala dung takas panadaut tadi debata dungi ta parangeho ni marhite parangetta na denggan jala ni ojarni ima na mangojar hita dang marpasadian jala dang masohot martangiang tu debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patoluhom diodolhon apostel Paulus do tuhita marhite turpukon madok mauliate. Dibuka do turpuk jami taon ima dibidusiai mar dibidusadai marhite hata na madok mauliate dohami. Madok mauliate si Paulus tutuhani ala dipatau huria Kolose marsihohot makaposi Kristus dohot makaholongi akan abadia ihut tusima disosoi huria Kolose asa madok mauliate tutuhani disosoi nasida madok mauliate ala dipatau nasida majalo tohap siteanon ni akan aporsea dada ala adong hasurungan ni huria Kolose ubahen parsi dohot nasida di sitiaoni alai ala asini rohana do dang masuk kriteria parsidohot jolmai ala dosana majalo asini rohani amai alai ala asini rohani amai gabe parsidohot manasida di asini rohai alani ima amang inang huria nahina holongan ni Tuhatta mungkin tahilala dang marna maralus tangyang ta dohot pangiduatta tutuhani. Jami taon manungguli hita selidikilah hatimu, ujilah hatimu. Atik nasai marhosom dope hita, atik nasai mendendam dope hita, atik nasai menyimpan kebencian dope hita di bagasan rohat tabe. Segeralah bersihkan hatimu, molorikot di rohatta maralus tangiang ta. Jala manang dia pe alus ni debata di tangiang ta manigor dilehon dipabedda manang dipauba jala dang diului ikut dohonotta do mauliate tu ibana songon nani odolhon ni si Paulus tu huria Kolose diturpukon alani ido nadumenggat di rohani debata songon natar surat di sada Tesalonika 5 ayat 12 luna madok mauliate mahamu siala saluhut nai ai ido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus ido ubanna diajari Tuhatta hita martangiang madok sai sau ma lomo ni roham songon inang edeta nomor 215 ayat 3 ulido tiki na hohom pasahat pangiduaki tu debata na bonari si tangihon tangiangi dinahuida bohimi porsea au dihatami topas holsoni rohaki ditiki na martangiangi amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan Jahuba dihatam na badiai naung taripar tu tonga-tonga nami disungguli jala dipaingot todo kami Tuhan asa unang marpasadia kami martangiang tuho pasahaton namasa di ngulu nami ulaun nami keluarga nami doho disudena adong dihami Tuhan marpamuati roham molo lupa kami martangiang tuho marpamuati roham
molodak ku haringgasson ngolu partangi angoni sadarion sungguli jala paingot tami rajai rohanami di bagasat toddimi asa gabe ruas ni huriam na burju jala ringgas si partangiak kami tuho. Amin.